Nir malä kɛ nhiam kä naath diaal in kɔn tin liɛŋ kä ruacni kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi go̱o̱r in wä bɛ nuŋ kä yɛ. Kɛ jɛn thaak ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Ɛn lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ riɛk mi wa cɔɔdɛ la̱a̱t rɛy wec kä Nasir kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Ɛn riɛk ɛmɔ, riɛk ɛ da̱a̱n ɛ lun ɣöö ci kumɛ SSPDF kɛnɛ jiec ɛn Bor ca lat ɣöö tekɛ kɛ gua̱c mi ci tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy wec kä Nasir, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn ca nööŋ kɛ jɛ. Ɛ jɛn go̱o̱r ɛn ɣöö bä nyuak ɛ yɛ kɛl ɔni. Mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ gua̱a̱th mɛ bi kɛn cua mal a cup kɛ ji̱ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn pay kä lath rɛc. Mi bi kɔn liŋ ɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn tuɔɔk ri kɛ jɛ rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ ɛ jɛn bi kɔn liŋ ɔ. Kɛ ruac ɛn ca lat ɛ wa kɛ jɛn run waŋ ɛmɛ rɛy wec kä Nasir, ci ko̱r cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi tuɔɔk rɔɔdɛ kam jiec ɛn Bor kɛnɛ kumɛ SSPDF ala kumɛ Kiir Mayardit. Dee ni SSPDF tin go̱r kɛ jɛn ɣöö däk kɛn wi̱i̱ Nuɛri. Ca lat ɣöö ci ko̱r ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ la̱a̱t kɛ jɛn run waŋ ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn ca lat kɛ jɛ. Mɛn go̱r ni ɣöö bä nyuak ɛ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ SSPDF jɛn ɛ kumɛ mi ci rɔɔdɛ rialikä ɛn ɣöö, cɛ Nuɛri cɛ kɛ bi lätdikä. Ta̱a̱dɛ rɛy Nuɛri kiɛ ro̱l Nuɛri ɛ duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ däk ni Nuɛri. SSPDF ci kɛn go̱o̱r mal rɛy Nuɛri. Go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ naath bi kɛn kɛ näk kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛn ɣöö kɛn juɔ̱r kɛn i̱ kɛ cikɛ nɛy ti la diecni ti pɛr nɛy diaal rɛy wec kä South Sudan. Ta̱a̱ dan lät kɛn ɛ ɣöö bi kɛn Kiir Mayardit, bi kɛn ɛ gaŋ, kiɛ bi kɛn ɛ rɔm mi kuam thilɛ kɛ lät dɔ̱diɛn mi lät kɛn ɛ. Kä kɛn muɔc ɛn kɛ yio̱w jɛn mi nɛn yɛn ɛmɔn tämɛ rɛy Nuɛri cuc naan ciaŋ, näk kɛ naan ciaŋ, nyiey naan kɛn ciaŋ. Ɛ nyɔk jɛn kui̱n ɛ nɛn ɛ bän ɣöö ca kä wä nuŋ bä mɛn a Agwelek force ti ca jur kɛ yio̱w kɛ ɣöö bikɛ Nuɛr bi kɛn kɛ bi näk kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir. Nɛmɛ ci ɛn gua̱a̱th kɛl mi kä ruaadɛ bä kɛ ɣöö Ulaŋ mi ca jɛ däk kä ca Nasir däk nyuɔthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö wä kɛn rɛy Nuɛr mi dɔ̱diɛn. Ɛnɔ. Mɛn kulɛ tuɔɔk tämɛ kɛ jɛn run waŋ ɛmɛ jɛn ɣöö ca lat ɣöö ci ɣali kiɛ jiec ɛn Bor, ala White Army, wa ci ko̱r ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi tuɔɔk rɔɔdɛ ɛn tämɛ rɛy wec kä Nasir kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Mɛn ŋäc kɔn ɛ lo̱ŋ ni wen ɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ben, baburi kiɛ dee ni Kiir Mayardit ɛn ɣöö dee kɛ ben kä Dɔma kä dee kɛ ben kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir jɛn dan ŋäc kɔn ɛ. Duŋni ɣöö kɛ lɛr pay lat wa nɛmɛ tuɔɔk rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nasir kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ŋotdɛ, bä mɛn dan lɛr rɔɔdɛ bä jɛ nöŋ yɛ, kɛ ŋotdɛ ka̱n full detail ka̱n jek la̱r in yɛ mɛn dan lɛr rɔɔdɛ. Ɛn bia tekɛ mal, can ti kɔn lat kɛ run can kɛ lip kɛ ɣöö dee kɔn kɛ liŋ, kɛn ɣöö dee Kuoth mal bä dee ti diaal dee kɛ jak kɛ ɣöö dee mal dee rɛ ti wanɔ, kɛ ɣöö dee jiec ɛmɛ la, kum Kiir Mayardit, dee rɛ rɔɔdɛ woc, kɛ Nasir, dee a lo̱c jɔk, dee wä kɛ Greater Upper Nile State kiɛ gua̱th dan dee rɛ wä thi̱n kɛ di Unified Force jɛn dee nɔŋ rɛy wec kɛ Nasir. Cäŋ ni mɛn lo̱kɛ jɛ Kiir Mayardit, kɛ ɣöö Kiir Mayardit mɛn lätdɛ, go̱o̱r ni näk Nuɛri thil mi dɔ̱diɛn mi la lätdɛ, ɛn bia tekɛ mal ban jek mi dɔ̱diɛn bä bä.